que acelere como un BMW. Bueno, hoy estamos ya día lunes, que hoy es día miércoles, hoy es viernes, hoy es día sábado. Este carro ya se suponía que el cliente debía estarlo manejando hoy día. Ya, bueno, ahora sí empieza el problema. ¿Qué pasó aquí? Hice mal el diagnóstico, se hizo mal algo en la reparación, las piezas no vinieron defectuosas. ¿Qué pasó? Creo que no vamos a poder entregar este carro. Vamos a prender el carro a ver qué es lo que detecta primero que nada el escáner. Por acá tenemos la luz del check engine encendida. Por acá también dice un mensaje de engine malfunction, engine operating at reduced output. O sea que como que el motor está con pérdida de potencia, o al menos funcionando con potencia reducida. El check engine está flasheando, lo que nos indica que hay un misfire o varios misfires que podrían dañar el catalítico. El motor se oye que está al menos con un cilindro que no está funcionando bien, así que vamos a chequear el data stream, vamos a revisar las gráficas que nos esté dando el escáner, o sea, qué cilindro nos está reportando que tiene misfire. Por ejemplo, el cilindro número 6 tiene los números bien altos, si ven, 15, 16, 15, entonces los demás más bien casi están bajos excepto el número 6. Entonces lo que quiero hacer es mover el ignition coil del número 6, por ejemplo, al que tenga... ¿Cuál será el orden de encendido de este? Vamos a ver el orden de encendido. Normalmente siempre tratamos de mover los ignition coils a las bujías o los cables, podrían ser, de un cilindro a otro que no estén juntos en el orden de encendido, ya que la computadora podría darnos que hay misfire en el cilindro de al ladito y nos compromete eso completamente en el diagnóstico. Entonces el orden de encendido es 1, 5, 3, 6, 2, 4. Entonces, por ejemplo, si tengo en el 6 y le cambio al 4, sería lo mejor, del 6 al 4, según el orden de encendido. Entonces vamos a mandar de aquí del 6 al 4, que tiene, por ejemplo, menos 0.8, 0, está bastante bien. Entonces vamos a hacer ese cambio y ver cómo reacciona los datos y ver si se nos mueve el misfire. Ahora mismo no quiero salirle a manejar ni nada por el estilo, aunque el cliente ya vino desde lejos manejándolo así. Es probable que el cilindro ahorita esté deshabilitado por los misfires que está mostrando en los datos, o más bien los misfires que está detectando la computadora del motor. Por ejemplo, en los mismos códigos hay uno que dice el 2F04, misfire cylinder 6, damaging the catalytic converter or damaging exhaust gas. Entonces sí hay varios al cilindro número 6, y lo cual hace sentido. También el cilindro número 1 detecta que tiene misfires según los códigos. Entonces hay múltiples códigos para el cilindro número 6 y un código para el cilindro número... Bueno, dos códigos para el cilindro número 1. Y el cilindro número 6 respecto al 1 están bastante separados en el orden de encendido, por lo cual probablemente sean dos problemas separados, probablemente, todavía no sabemos. Lo que sí, por ejemplo, al ver estos códigos, lo que no haría es mover del cilindro 6 al número 1 para hacer la prueba que estoy haciendo, porque si ambos tienen misfire me puede dar una conclusión falsa en ese punto. Entonces listo, ahorita voy a apagar este motor y pedir que me den cambiando los ignition coils del 6 al 4. Voy a anotar porque se me va a ir de la onda eso. Entonces vamos a mover del 6 al 4. Vamos a ponerle este acá y este acá, y así no me confundo por si acaso. Desconecte todos los ignition coils primero, por favor. Solo la conexión eléctrica, no le saque, solo desconecte la conexión eléctrica de todos los ignition coils. Vamos a hacer un test de relación de compresión entre cilindros, solo para descartar de que de repente esté desbalanceado o algo por allí. Porque en esto, por ejemplo, en el diagnóstico, la cuestión es de que usted tiene que dar historias completas o alertar de que no puede dar una historia completa. Okay. Porque luego hacemos el trabajo, se vende, no queda como esperábamos y ahí viene el problema. Ok, ahora sea amable, súbase al carro y le dado a prender. Pero quiero escuchar cómo suena el motor, porfis. Entonces eso que acabamos de hacer es una prueba para ver si es que de repente hay algún desbalance mecánico que se escuche. Sí, entonces si yo hubiera escuchado como alguna cosa rara allí, le presto un poquito de atención tal vez, pero no. De cierta forma me tranquiliza de que no hay un problema mecánico. Sáquele ahora sí una bujía cualquiera para examinarle, por favor. Ok, entonces las bujías ya se ven viejitas también. De una vez vamos a recomendar. Ahorita la duda que tenemos, este motor humeaba. El humo no llegaba a salir atrás, sino salía por aquí, este lado. ¿Por allá salía? Ok, entonces en ese caso lo que tendríamos que hacer es, si el cliente quiere que revisemos eso, necesitamos más tiempo o podemos empezar reparando eso y luego seguir con otro. Bueno, y aquí está ya cambiado las bujías, ignition coils y tapa de válvulas. Encontramos algunos problemas en la tapa de válvulas también, bueno, al menos en el gasket de la tapa de válvulas, y pues fue un buen llamado a reemplazar esa parte que por la fuga de aceite era bastante evidente. Así que ahora
Vamos a ver si el check engine ya no se enciende, que ya no falla el motor. Se siente fallando en realidad. Ya está el check engine. Ahí está. Está fallando. ¿Qué pasó aquí? Algo pasó. Bueno, vamos a parar esto. Tenemos que escanear porque se suponía que esto debía quedar bien y no está bien. Ay. Ya veremos qué es lo que pasa aquí. Bueno, ahora sí empieza el problema. ¿Qué pasó aquí? Hice mal el diagnóstico, se hizo mal algo en la reparación, las piezas nuevas vinieron defectuosas. ¿Qué pasó? Lo cierto es que ayer este carro quedó prendiendo bien. Y ahora que fui a aprender para mostrarles a ustedes cómo quedó, resulta que según el mecánico que cambió las partes, que es nuestro técnico, dice que quedó igual. O sea, que el problema es el mismo. Por lo tanto, ¿qué tiene sentido? Mal diagnóstico. Pero vamos a comprobar eso. Mientras el escáner recolecta los códigos que detectó, que de hecho fueron misfire, por eso flasheó el check engine, yo voy a ir revisando qué pasa aquí y tratar de encontrar la respuesta. A ver, aquí necesito ver que cambiaron los ignition coils, sí, que esté bien conectado, sí, alguna cosa suelta, algo por allí, por ahora nada. Aquí todo bien por allá. Vamos a ver, SM. Códigos: cilindro 5 misfire, muchos multiple cylinder misfire, cilindro 5, cilindro 4, 5, 5, 4. O sea, 4 y 5 están fallando. Ahora, ¿cómo llegó este carro? Por eso es bueno tener reportes de todo esto, que al menos yo, ¿no? Trabajo en múltiples diagnósticos en el día y no me puedo acordar exactamente de todos. Así que voy al reporte y aquí está, octubre 19, llegó a las 2:28 p.m. hicimos el code scan y tenía misfire en el cilindro 6 y 1. Ahora tenemos 4 y 5. Al menos no son los mismos cilindros, que me preocuparía más ahorita. A ver, ¿por qué tiene misfires allí? Es la pregunta. Entonces 1, 2, 3, 4 y 5. Necesitaría quitar esto al menos para examinar el cilindro 4 y 5. Voy a desarmarlo. Pero saben que antes de desarmar y tocar, déjenme ver el contador de misfires y ver cómo está esto. Operating values, misfire, no. Injection system initialization, no. Data stream, smoothness values. Vamos a seleccionar todos y vamos a verle en gráficas. Y voy a darle a prender y ver si esos 4 y 5 efectivamente son los que me están dando valores afuera del rango. Vamos a ver. Siento que está temblando un poco el motor, pero hace un rato estaba peor. Pero fíjense, el 5 tiene números positivos altos. Voy a ponerle en drive y ahorita está flasheando ya el check engine. Entonces el 5 está fallando bastante. Ya, el 5 ahorita está fallando mucho. Así que otra vez voy a acceder al 5 y ver qué puede estar pasando allí. Ok, ignition coil número 5. Es este de acá atrás. Está como que mal conectado. Vamos a ver el 4. Están bien. Pero este 5 se ve raro, como que no estuviera bien conectado. O tal vez sí estaba bien conectado, no sé. También el 4 daba misfire. Bueno, el 5, vamos a quitarle este conector. Aquí se ve bien todo. Vamos a sacarle 1, 2, 3, 4, 5. Este es el 5. 5, 4. 6 con 4 cambié antes. Ahora voy a cambiar el 5. 5 con 2 mejor le voy a cambiar. Y a ver si es que se me mueve el misfire que me podría sugerir. Un ignition coil defectuoso, pero qué raro porque esto es original. Es Bosch original. Otra cosa que ya que estoy aquí, quiero revisar la bujía también. Aquí está la bujía. Igual le cambiamos, bujía nueva. No se ve nada raro, la verdad. A menos de que esté más cerrado, por ejemplo, el electrodo y no nos dimos cuenta. Voy a dejar aquí a un ladito. Voy a hacer un cambio igual del 5 con el 2. Y voy a marcar este porque no quiero que me juegue mal o después y me confunda cuál era cuál. Vamos a poner este 5. Vamos al 2. Por ejemplo, por lo pegados que están los cilindros 4 y 5, puedo pensar de que la cabeza del motor, por ejemplo, el head gasket podría tener un leak y afectar a ambos. Pero claro, no llegó así, entonces fue demasiada mala suerte de que justo se haya dañado el momento en el que di a aprender ahora que estaba haciendo el video. Así que no lo creo. Si el diablo está aquí metido, sí, así puede ser, pero sea como sea, tengo que ahora demostrarlo. Y esto ya tiene que ir por cuenta del taller porque es algo que salieron de los planes y de lo que le habíamos ofrecido al cliente. Entonces ahorita yo no puedo llamarle y decir, oiga, quedó mal, tenemos que hacer diagnóstico. Aquí ya no se puede. Aquí ya es un problema del taller. Entonces este es el 2, igual voy a marcarle. Vamos para acá. Antes de eso, pero igual, quiero ver la bujía y voy a comparar con la del cilindro número 5. Vamos a comparar aquí.
Al menos visualmente no se ve ningún problema, la verdad. Así que voy a dejarle en el mismo orden. La bujía en el 2, más bien donde estaban siempre. Y solamente, si tenía este washer de cobre o no. Sí, entonces estaba acá. Bujía 5 donde estaba, o sea, en el mismo 5. Y solamente ignition coil al número 2, al número 5. Aquí en el número 5 la verdad no me convenció mucho la conexión. Vamos a ver si podría haber estado por allí el asunto. Vamos a conectar el 4 de vuelta. Y acá el 5 vamos a mandarle donde estaba. El 2, primero pongo la conexión y le hundo. Ok, ahora, ¿qué necesito conectar para encender este motor? Solamente el mass airflow sensor. Vamos a ver. Entonces voy a darle a prender. Y si el misfire se me va o se mueve al número 2, me puede decir algo ya esto. Entonces ahora, acá en el contador de misfires, vamos a ver qué pasa. Vamos a ver si siento el misfire. No siento ningún misfire ahorita. Yo ahora estoy sintiendo ya el misfire. Ahí siento el misfire. ¿En cuál se está yendo? Al 4. Al menos en el 4 está sucediendo. Vamos a poner en drive. Siento un poco de misfire. ¿Y en dónde está? En el número 4. Es en donde más veo que hay. El número 3, no. Poquito al menos. En el 6, no. En el 5 ya no está. Pero en el 2 tampoco está. Ahí parece que hizo algo, pero no es misfire. Voy a acelerar un poco. Se fueron los misfires. Entonces, pero en el número 4 también mostró un momento un poquito. Pero el motor ahora está súper estable, está bien. O sea, mejor que esto no puede estar. ¿Será que pudo haber sido la conexión acá? Porque esto estaba un poco flojo. De alguna forma, por ejemplo, ahorita estoy en el 5 provocando un misfire. De alguna forma que se haya podido poner esto mal. La verdad como que no. Y si fuera el ignition coil, ¿por qué no da ahora en el 2, sí o no? Está un poquito más complicado, o bueno, más complicado de llegar a una respuesta ahora mismo de por qué. Ay. Creo que no vamos a poder entregar este carro. Voy a pedir que se nos quede con nosotros hasta la próxima semana. Hoy es viernes, o al menos hasta mañana volverle a probar y tratar de llegar a la respuesta de que por qué pasó eso. Porque antes de que se vaya del taller yo me tengo que asegurar que esto no va a pasar. Porque no importa si el misfire se movió, el cliente va a sentir temblando y va a decir esta vaina sigue igual y me cobraron por cambiar todas sus piezas y me dejaron igual. O sea, eso tengo que prevenir ahora mismo y para eso no me tengo que alocar entregando el carro porque necesito testearle más. Así que voy a explicarle esto al vendedor, que le explique al cliente y una vez que el cliente acepte que el carro se nos pueda quedar con nosotros al menos hasta mañana, fuera preferible hasta el día lunes, sería mejor. Así que nada, así queda esto por ahora y vamos a ver qué pasa en los siguientes días. Bueno, ya estamos ya día lunes y desde el sábado no se le ha prendido el carro y lo que queríamos es ver qué pasa en frío. Así que tengo ahorita el contador de misfires en el escáner y vamos a prender y a ver qué pasa. Anteriormente, ¿se acuerdan cuando quería mostrarles que como quedó? Comenzó a temblar en un momentito. Voy a bajar quietito ahí. Y le voy a dejar prendido un chance mientras yo muevo algo por acá. En el contador de misfires veo que no tengo números grandes como antes, 20, 15. Al máximo que llegó fue como a 4 o 3 en el número 6, pero no he sentido ni un misfire. Y el número 5 se mantiene bien, que era antes del que tenía problema, que le movía el número 2. Pero el 2 también está bien. Entonces, por ahorita está bien, así que lo voy a dejar prendido un rato allí. Mientras tanto les comento que a mí la incertidumbre de mandar este carro así no se me va a quitar. Y por eso esto que parece una bolsa de pan, no es pan, sino vamos a cambiar de marca de ignition coils y le vamos a cambiar de los Bosch a Delphi, que es otra marca original, pero que no quiero quedarme con la incertidumbre de que tal vez un ignition coil falló y luego se quedó bien. Es una de las posibilidades. La otra es de que sí estaba mal conectado el ignition coil número 5, por eso nos estamos quedando con el carro para tratar de barajar mejor esas posibilidades y ver qué decisión es la mejor antes de mandar el carro. Bueno, antes ya los misfires estaban aquí a la orden del día. Vamos a ver cómo están esos contadores de misfire por acá. El carro se siente bien, súper estable, o sea, no hay ningún problema. Yo estaba pensando también que de repente un gasket, un sello, algo que no haya quedado bien instalado podría provocar eso, pero no, si fuese un sello y al momento de que estar frío debería hacerlo todo el tiempo. Entonces esto lo que me va sugiriendo es que hubo una falla en el ignition coil, sea por la instalación inapropiada nuestra o porque vino malo. Así que sea uno sea otro, yo no me voy a quedar tranquilo si no
cambio esos ignition coils. Y pues estos son los que les vamos a poner, los Delphi, igual marca original. Y esta vez vamos a prestarle 1000% de atención a las conexiones, porque queda la posibilidad de que fue un error al momento de instalar los ignition coils. Pero bueno, yo creo que aquí no hay más. Tuvo que haber sido un error al instalar el ignition coil o el ignition coil, aunque suene repetitivo. Pero eso es lo que me está dando vueltas en la cabeza. No es que yo me cuento una historia y ya me quedo allí. Trato de buscar si es que hay algún punto más que debería prestar atención antes de decir que puedo mandarte caro. Entonces mi paso lógico a seguir es cambiar de ignition coils, ponerle 6 nuevos de diferente marca, y después de eso mañana volverle a probar. Si mañana quedó bien, caso cerrado y el carro se puede ir. Eso es lo que creo que es lo mejor ahorita. Así que nada, ahí les tengo al tanto de en qué termina esto. Buenos días, martes ya. Cambiamos ayer las ignition coils a las bobinas. Por ahí alguien no se sienten ofendidos que hablen inglés, pero pues aquí hablamos así, lamentablemente o ventajosamente, porque también eso me permite también, aunque no hable mucho inglés, entender los manuales que están en inglés. Así que bueno, siguiendo con esto, la armamos todo por atrás porque pusimos los nuevos ignition coils. En la mañana se prendió bien, todo normal, y ahora nada más estamos teniéndole aquí prendido más tiempo para asegurarnos de que no hay ninguna falla adicional, aparte de que el motor también humeaba por acá y todo eso. Estamos asegurándonos de que haya quedado corregido. El motor se siente súper estable, todo bien, ningún problema, ni check engine ni nada. Entonces el misterio, no sé realmente qué pasó. Yo pienso sinceramente que el problema fue que no se dejó bien conectado el ignition coil número 5, la bobina número 5. Eso es lo que creo que pasó. Lamentablemente, por el estrés del momento, toqué eso sin antes haber estado viendo en el escáner si es que se afectaba el misfire o no. Solamente cogí, cambié y eliminé la posibilidad de poder ver eso. Entonces, como les digo, es una teoría. Segunda teoría es que la bobina haya fallado en ese momento y luego dejó de fallar. No sé, por eso, precisamente por esos nervios que tengo de que eso haya pasado, es que decidí cambiar de marca y cambiar todos los ignition coils de Bosch a Delphi. Entonces esa es la segunda, y la tercera opción es que ha pasado algo que no estoy viendo. O sea, siempre puede haber la posibilidad de que haya algo más que no lo estoy viendo, o que haya pasado solamente en ese momento y que quizás vuelve a pasar quién sabe cuándo o nunca. Entonces lo que puedo hacer ahorita es verificar que está bien. Puedo verificar de que los misfires con los que vino ya no está. Probamos varios días, o sea, hice todo lo que tengo que hacer para asegurarme de que el carro vaya bien. Si después de eso hay alguna falla, alguna cosa, o llega el cliente a recoger el carro y este carro falla, entonces eso ya es imposible de prever. Pienso que no va a pasar, pero es una incertidumbre que nunca está eliminada al 100%, no importa qué tan seguros estemos en una reparación. Pero en este caso, digamos que estoy bastante confiado en entregar el carro ya y dar por terminado esto. Vamos a ver, espero que no haya ninguna novedad. Si hubiera, ya les actualizo cuando edite y publique el video, pero por ahorita eso es todo. Les cuento que hoy es día miércoles y ya el cliente está viniendo a retirar el carro en las próximas 2 horas. Y solo por si, no sé, vamos a ver que no vaya a quedarse de nuevo con esos misfires o algo, y darle una última prueba de manejo para de paso reconfirmar que todo va bien. El carro está completamente frío, no le hemos movido en todo el día. O sea, ahorita ya es las 4 de la tarde y apenas le estamos prendiendo. Le estoy prendiendo, pero quiero darle un último test drive. Anteriormente ya este carro estaba haciendo unos misfires horribles, pero ahorita está bien, normal. Algo que quiero ver es que acelere como un BMW. Vamos a ver. Eso. Una de las cosas que me gustan de estos carros es que tienen una buena aceleración. Ahí se siente que es un BMW. Y pues sí, acelera bien, todo bien, prende bien, no hay check engine, no hay falladeras, no hay humo, no hay nada.